Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu, salam sejahtera untuk kita semua. Selamat datang di Hati Nusantara Channel. Di ruang kesadaran penuh kasih, kita hadir bersama. Bebas waktu, bebas uang, berkelimpahan, dan selalu positif dalam segala hal. Terima kasih telah hadir dalam vibrasi penuh cahaya. Dukung kami dengan like, komentar positif, dan doa yang membangun. Salam penuh cinta dan berkah dari kami, Hati Nusantara Channel. Salam dari Hati Nusantara. Di bawah langit yang luas, di antara desir angin yang membelai lembut pepohonan, kami mengundangmu untuk memasuki sebuah ruang hening di dalam hati. Sebuah tempat di mana tidak ada lagi batas antara aku, kamu, dan semesta. Di ruang itu, cinta tidak lagi sekadar kata, tapi menjadi nafas kehidupan itu sendiri. Di tanah tempat matahari pertama terbit dan senja paling indah berlabuh, kasih sayang menjadi getaran yang menyatukan setiap makhluk. Dalam diam, daun-daun merunduk dalam cinta. Dalam bisu, air mengalir membawa pesan tentang kelembutan. Semesta mengajarkan satu hal yang paling sederhana, namun paling mendalam, bahwa cinta adalah asal dan tujuan. Hari ini, mari kita bersama-sama menyelami makna terdalam dari cinta dan kasih sayang. Bukan cinta yang sekadar romantis, bukan kasih yang bersyarat, tetapi cinta yang lebih luas, yang menyentuh akar jiwa, yang melewati sekat-sekat tubuh dan pikiran. Cinta yang membebaskan. Biarkan hatimu menjadi perahu, dan biarkan kata-kata ini menjadi angin yang membawamu berlayar ke samudra kesadaran. Kita tidak sedang belajar tentang cinta. Kita sedang menjadi cinta itu sendiri. Tarik napas dalam-dalam. Rasakan dada yang perlahan mengembang. Dengarkan detak jantungmu, karena di sanalah semua cinta bermula. Tidak perlu tergesa, tidak perlu mengukur waktu. Hanya hadir di sini sepenuh hati. Perjalanan ini akan membawamu menyusuri aliran kasih yang mengalir lembut dari hatimu sendiri menuju setiap sudut kehidupan. Dan di akhir perjalanan nanti, semoga kau menyadari bahwa sesungguhnya kau tak pernah berjalan sendirian. Cinta selalu bersamamu, mengalir bersamamu, menjadi dirimu. Ada sesuatu yang lebih halus dari udara, lebih ringan dari cahaya, dan lebih luas dari langit yang terbentang. Sesuatu itu adalah cinta. Ia tidak bisa digenggam, tapi bisa dirasakan. Ia tidak bisa dilihat dengan mata biasa, tapi dapat disentuh oleh jiwa yang hening. Cinta bukanlah milik satu orang atau satu makhluk saja. Ia adalah getaran yang menyelimuti seluruh semesta, sejak sebelum waktu diciptakan. Tanpa cinta, bunga tidak akan mekar, angin tidak akan berembus, hujan tidak akan jatuh, dan bumi tidak akan berputar. Cinta adalah nafas kehidupan yang paling awal dan paling akhir. Perhatikan bagaimana burung kembali ke sarangnya di senja hari. Lihat bagaimana air mengikuti aliran sungai dengan penuh ketundukan. Semua itu adalah gerak yang dilandasi oleh keseimbangan yang terjaga oleh kasih sayang alam. Semesta ini hidup karena cinta, karena segala sesuatu saling terhubung dalam jaringan kehidupan yang tidak terlihat oleh mata, tapi terasa oleh hati yang peka. Manusia adalah bagian dari itu semua. Kita sering merasa terpisah dari alam, dari makhluk lain, bahkan dari diri kita sendiri. Padahal sejatinya, setiap tarikan napas yang kita hirup adalah pemberian dari pohon-pohon yang bernafas di hutan. Setiap tetes air yang kita minum adalah perjalanan panjang dari awan, dari sungai, dari tanah yang penuh rahmat. Hubungan kita dengan semesta bukanlah hubungan penguasa dan yang dikuasai, melainkan hubungan persaudaraan yang ditenun oleh kasih. Jika kita menyadari hal ini, hati kita akan menjadi lebih lembut. Mata kita akan lebih mudah melihat kebaikan. Telinga kita akan lebih peka
mendengar bisikan kasih yang setiap saat dipancarkan oleh alam. Tidak ada yang benar-benar sendiri di dunia ini. Bahkan saat kita merasa sendiri, udara yang kita hirup tetap setia menemani, tanah di bawah kaki tetap menopang, dan langit di atas kepala tetap melindungi. Cinta adalah energi yang mengalir dalam setiap hela nafas kehidupan. Ia tidak mengenal batas agama, suku, atau warna kulit. Ia tidak memilih siapa yang layak atau tidak layak. Cinta hanya mengalir, seperti air yang menemukan jalannya, seperti cahaya yang menerobos celah-celah gelap. Tugas kita bukanlah menciptakan cinta, karena cinta sudah ada sejak awal. Tugas kita adalah membuka hati agar cinta itu bisa mengalir tanpa hambatan. Tariklah nafas pelan-pelan, rasakan udara itu masuk ke dalam tubuhmu. Itu adalah tanda bahwa semesta masih mencintaimu. Saat udara itu masuk dan keluar dengan lembut, ingatlah bahwa hidup ini adalah tentang memberi dan menerima, tentang saling mengisi dan saling menjaga. Afirmasi ini adalah jembatan menuju kesadaran itu. Ucapkan dalam hati dengan perlahan, sepenuh jiwa. Aku membiarkan cinta mengalir bebas dalam diriku, tanpa takut, tanpa syarat. Setiap manusia pernah terluka. Ada luka yang tampak di permukaan, namun ada pula luka yang tersembunyi di dalam hati, diam-diam membentuk lapisan beku di dalam jiwa. Luka itu mungkin datang dari masa lalu, dari kata-kata yang menyakitkan, dari kehilangan, dari pengkhianatan, atau dari harapan yang tidak terwujud. Kadang kita menyimpannya begitu lama, hingga tanpa sadar luka itu menjadi bagian dari diri kita sendiri. Namun luka tidak diciptakan untuk tinggal selamanya. Seperti halnya kulit yang tahu bagaimana caranya menyembuhkan goresan, jiwa pun memiliki kemampuan untuk menyembuhkan dirinya sendiri. Salah satu cara penyembuhan yang paling dalam adalah melalui kasih sayang. Kasih yang tulus, tanpa pamrih, tanpa syarat. Kasih sayang adalah obat bagi luka batin. Ia tidak bekerja dengan cara yang keras, tidak memaksa, tidak menghakimi. Kasih sayang hanya mengalir pelan, mengisi celah-celah yang retak, menghangatkan bagian jiwa yang membeku. Ketika kita belajar menyayangi diri sendiri, kita mulai membuka pintu untuk penyembuhan itu. Bukan dengan membenarkan semua tindakan kita di masa lalu, tetapi dengan memahami bahwa kita adalah manusia yang sedang belajar. Ada saatnya kita perlu berhenti sejenak dan memeluk diri sendiri dalam keheningan. Mengucapkan terima kasih kepada tubuh yang masih setia menopang kita. Mengucapkan maaf kepada jiwa yang mungkin sering kita abaikan. Mengucapkan kalimat sederhana namun penuh kekuatan. Aku memaafkan diriku sendiri. Memaafkan bukan berarti melupakan luka, tetapi melepaskan beban dari pundak kita. Membiarkan hati menjadi ringan agar bisa melangkah kembali. Saat kita bisa memaafkan diri sendiri, perlahan kita pun belajar memaafkan orang lain. Kita mulai melihat bahwa setiap orang membawa lukanya masing-masing, berjalan dengan keterbatasannya masing-masing, dan kadang-kadang melukai orang lain karena ia sendiri sedang terluka. Di dalam kasih sayang, tidak ada musuh. Yang ada hanyalah sesama jiwa yang sedang berproses menuju keutuhan. Kita semua adalah saudara dalam perjalanan, saling belajar, saling mengingatkan, saling menyembuhkan. Saat kau merasa hatimu berat oleh kenangan pahit, ingatlah bahwa kasih sayang adalah air yang membersihkan. Ia membasuh luka, meredakan perih, dan mengembalikan ketenangan yang pernah hilang. Tidak perlu terburu-buru. Penyembuhan adalah proses yang alami, seperti fajar yang selalu datang setelah malam. Tarik napas pelan, rasakan dadamu mengembang. Berikan waktu bagi dirimu sendiri untuk mencintai tanpa syarat, untuk memaafkan, untuk merangkul luka dengan kelembutan. Jangan takut menangis. Air mata adalah bagian dari proses penyembuhan itu sendiri. Dan dalam momen ini, dengan keheningan yang hadir,
Bisikkan dalam hatimu afirmasi yang sederhana namun kuat. Setiap hembusan napas adalah kesempatan baru untuk mencintai dan memahami. Ada satu bentuk cinta yang sering kita lupakan, padahal ia adalah pintu pertama untuk mencintai segalanya. Ia adalah benih dari segala kasih sayang yang jernih. Ia bukan kesombongan, bukan keakuan yang keras kepala, bukan pula pamrih yang tersembunyi. Ia adalah cinta yang paling dekat, yang paling sunyi, dan yang paling dalam. Cinta kepada diri sendiri. Dalam keheningan, ketika dunia tidak lagi memanggil dengan suara-suara bisingnya, kita bisa mulai mendengar bisikan halus dari dalam dada. Sudahkah aku mencintai diriku? Cinta kepada diri bukanlah memanjakan diri dengan kenyamanan semu. Ia adalah penerimaan yang tulus atas luka-luka kita, atas kegagalan, atas cacat, atas keraguan, dan atas semua bagian yang ingin kita sembunyikan dari dunia. Mencintai diri berarti membuka pelukan bagi semua sisi gelap dan terang yang hidup dalam tubuh ini. Berhenti melawan diri, berhenti membenci diri. Saat kita duduk diam dan menyentuh napas sendiri, kita sedang belajar menyentuh kehidupan di dalam diri. Di sana ada sesuatu yang suci, yang tidak memerlukan izin siapapun untuk diakui. Kita boleh lelah, kita boleh salah, kita boleh terjatuh, dan kita tetap layak dicintai oleh diri kita sendiri. Bersyukurlah atas tubuh yang setia menopangmu, atas jiwa yang terus tumbuh walau tak terlihat. Berterima kasihlah kepada pikiran yang selalu mencari jalan pulang, meskipun sering tersesat. Maafkan semua kekeliruan yang pernah kau buat. Oh, tidak dengan menghapusnya, tetapi dengan menyadari bahwa kamu adalah manusia yang terus belajar. Jangan tunggu sempurna untuk mulai menyayangi dirimu. Jangan tunggu diakui oleh dunia untuk mulai memeluk hatimu sendiri. Dunia tidak bisa selalu melihatmu, tetapi dirimu bisa. Kamu bisa menjadi saksi yang paling jujur atas pertumbuhanmu, atas perjuanganmu, atas harapan yang kau nyalakan dalam diam. Bila cinta kepada diri telah tumbuh seperti pohon yang berakar dalam, maka cinta kepada yang lain akan mengalir tanpa dipaksakan. Kita mencintai bukan karena butuh, tapi karena kita sudah penuh. Kita memberi bukan karena kosong, tapi karena berlimpah. Maka belajarlah mendengarkan dirimu seperti kamu mendengarkan seorang sahabat. Dengarkan keluhannya, rasa takutnya, mimpinya. Biarkan semuanya hadir tanpa dihakimi. Peluklah dirimu dalam doa, dalam perhatian yang lembut. Jadilah rumah bagi jiwamu sendiri. Kamu adalah bagian dari kehidupan. Kamu bukan gangguan, bukan kesalahan. Kamu adalah getaran cinta yang diizinkan untuk hadir dalam wujud manusia. Maka rawatlah keberadaanmu seperti engkau merawat bunga di taman. Beri air, beri ruang, beri cahaya. Bila kamu mulai mencintai dirimu sendiri, kamu tidak lagi membutuhkan banyak pengakuan dari luar. Kamu akan tahu bahwa dirimu berharga hanya karena kamu ada. Dan itu cukup. Aku adalah bagian dari semesta yang penuh kasih. Dengan sepenuh hati, aku menyayangi diriku sendiri, dan aku menyayangi setiap makhluk yang hidup berdampingan denganku. Cinta ini mengalir tanpa batas, menghubungkan aku dengan seluruh kehidupan. Di luar diriku, semesta bernafas dalam diam. Di dalam diriku, napasku mengikuti irama yang sama. Tidak ada batas yang memisahkan antara aku dan langit, antara kesadaranku dan suara pepohonan yang tumbuh perlahan. Semua hidup bergerak dalam satu irama yang sama. Keheningan yang sadar, cinta yang tak memerlukan kata. Setiap embusan angin yang menyentuh kulitku bukanlah sekadar udara. Ia adalah pesan lembut dari semesta bahwa aku tidak pernah sendiri. Bahwa aku adalah bagian dari tarian besar yang tidak pernah berhenti, bahkan saat aku merasa diam. Burung yang terbang, dedaunan yang jatuh, air yang mengalir, semuanya membisikkan,
kita satu. Ketika aku menanggalkan keinginan untuk menguasai dan hanya hadir dalam momen ini, aku merasakan sesuatu yang luas mengalir ke dalam diriku. Aku tidak lagi menjadi pusat dunia, tetapi bagian dari jaringan cinta yang menyelimuti semua makhluk. Aku tidak perlu menjadi sesuatu untuk merasa berarti. Aku cukup ada. Dan keberadaanku sudah disambut oleh seluruh alam. Langit tidak pernah bertanya siapa aku. Ia tetap biru. Tanah tidak pernah menuntut bukti bahwa aku layak. Ia tetap memberi pijakan. Dan matahari tidak pernah berhenti bersinar, bahkan saat aku merasa gelap. Kesetiaan semesta mengajariku tentang cinta yang tidak bersyarat, tentang penerimaan yang tidak memilih-milih. Di bawah langit yang sunyi, aku belajar mendengarkan. Bukan mendengarkan suara luar, tapi gema dari dalam. Aku mendengar air mataku sendiri yang perlahan kering. Aku mendengar hatiku yang tadinya gaduh, mulai pelan. Dan dalam keheningan itu, aku mendengar suara yang tidak memiliki kata, tapi sangat jelas. Kamu adalah bagian dari segalanya. Menyatu dengan semesta bukan berarti kehilangan diri, tapi menemukan diriku yang sebenarnya. Diri yang tidak terpisah dari gunung, dari laut, dari suara burung pagi hari. Diri yang tidak melihat dunia sebagai benda luar, tapi sebagai perpanjangan dari kesadarannya sendiri. Apa yang kulihat di luar, hidup juga di dalam. Semakin aku diam, semakin aku mendengar. Semakin aku tenang, semakin aku merasakan. Bukan hanya merasakan tubuhku, tapi juga getaran halus yang melintas di antara segala sesuatu. Dan aku menyadari bahwa bukan hanya aku yang melihat bunga. Bunga juga melihatku. Bukan hanya aku yang menghirup udara. Udara juga menyentuh batinku. Hubungan ini tidak membutuhkan bahasa. Ia tumbuh dari kesadaran yang sederhana bahwa semua hal saling bergantung. Tidak ada yang sepenuhnya terpisah. Tidak ada yang benar-benar sendiri. Bahkan rasa sepi pun adalah bagian dari jaring cinta semesta yang datang untuk mengajarkan kelembutan. Aku tidak perlu menjelaskan eksistensiku. Keheningan telah lebih dulu mengerti. Alam telah lebih dulu menyambutku. Semesta tidak meminta aku berubah. Ia hanya mengajak aku kembali, kembali menjadi hadir, menjadi sadar, menjadi utuh. Saat aku berhenti menghakimi apapun yang hadir, aku merasakan pelukan yang lembut dari segala arah. Tidak ada yang harus kuubah, tidak ada yang harus kubuktikan. Aku hanya tinggal di sini, bersama pohon, bersama angin, bersama diriku sendiri, yang kini bukan lagi aku, tapi bagian dari kita. Dalam keheningan yang penuh kesadaran, aku bukan lagi sosok yang mencari, tapi ruang yang menerima. Aku bukan lagi pusat dari semesta kecil, tapi simpul lembut dalam jaringan keabadian. Aku hadir, dan semesta pun hadir bersamaku. Kami tidak terpisah. Kami tidak berjarak. Kami adalah satu. Aku membuka mata, bukan hanya untuk melihat dunia, tetapi untuk benar-benar hadir di dalamnya. Angin yang mengalir di antara pepohonan tidak sekadar lewat, tapi menyentuh kesadaranku yang terdalam. Ada sesuatu dalam semesta ini yang tidak bisa dijelaskan, tapi selalu bisa dirasakan. Seolah aku bukan sekadar pengamat, tapi bagian dari denyutnya. Saat aku memandang langit, aku tahu aku sedang melihat cermin batinku sendiri. Saat aku menyentuh tanah, aku tahu aku sedang menyentuh bagian terdalam dari diriku. Tidak ada jarak, tidak ada pemisah. Aku dan semesta tidak berseberangan. Kami menyatu dalam cinta yang tidak berbicara tetapi selalu hadir. Aku belajar bahwa cinta bukan sekadar perasaan, tapi medan tak terlihat yang menghubungkan segala hal. Ia adalah jembatan antara manusia dan tanah, antara napas dan cahaya, antara kesadaran dan wujud. Dalam diam, aku memahami, semua ini hidup bersamaku, bukan terpisah dariku.
Setiap langkahku di bumi adalah dialog dengan sumber. Setiap tatapan lembut pada kehidupan adalah jalan pulang menuju asal yang tak pernah pergi. Aku tidak perlu mencarinya. Aku hanya perlu berhenti, diam, dan merasakan kembali denyut cinta yang ada dalam setiap helai daun, dalam setiap bayangan matahari sore yang jatuh ke tanah. Cinta bukanlah hal yang kudapatkan, tapi keadaan yang kuizinkan untuk mengalir. Ia sudah ada, mengalir tanpa pamrih seperti air, mengisi ruang-ruang kosong dalam diriku, dan membentuk sungai tenang yang menghubungkanku dengan seluruh keberadaan. Dalam cinta itu, aku mengenali siapa aku. Aku bukan seseorang yang berjalan sendirian di dunia asing. Aku adalah anak dari semesta yang mengingatku. Aku adalah butiran debu yang membawa cahaya. Aku adalah kesadaran yang memeluk kesadaran lain dalam bentuk pohon, burung, awan, dan angin. Semua berbicara bahasa yang sama, kehadiran. Ketika aku melakukan sesuatu dengan welas asih, aku tidak hanya memberi kepada yang lain, aku sedang kembali kepada diriku sendiri. Saat aku memeluk seseorang, aku sedang memeluk bumi dan langit sekaligus. Ketika aku memilih kata yang lembut, aku sedang menjadi pantulan dari kesunyian yang memahami tanpa menghakimi. Tindakan kecil yang dipenuhi dengan cinta menjadi doa yang tak diucapkan. Tatapan yang jernih menjadi jembatan antara dua jiwa. Setiap perbuatan, betapapun sederhana, adalah kesempatan untuk menjadi saksi dari keutuhan yang tidak bisa dilihat oleh mata, tetapi bisa dirasakan oleh jiwa yang hening. Semakin aku berserah, semakin aku menyadari bahwa aku tidak pernah kehilangan arah. Cinta sebagai arah tidak membutuhkan peta. Ia hanya memerlukan keterbukaan. Dan semesta tidak pernah menutup pintunya bagi jiwa yang datang dengan hati yang lembut. Keberadaanku bukan sekadar hadir di tempat ini, tapi juga menjadi bagian dari harmoni. Jika aku marah, semesta pun bergetar. Jika aku damai, semesta pun ikut senyap. Begitu halus hubungan ini, sehingga kadang hanya bisa disadari dalam keheningan, dalam napas yang perlahan, dalam langkah yang tidak terburu. Kembali ke semesta bukanlah perjalanan keluar, melainkan pulang ke dalam. Ke tempat di mana aku tidak lagi harus membuktikan siapa aku. Ke tempat di mana aku bisa duduk bersama daun yang gugur dan merasa cukup. Cukup menjadi saksi, cukup menjadi hadir, cukup menjadi bagian dari segalanya. Dan di sanalah cinta menjadi nyata, bukan karena ia dijelaskan, tapi karena ia dihidupi. Cinta bukan hanya tentang pemahaman, ia adalah tentang kehadiran, tentang bagaimana kita menjalani hidup sehari-hari. Bukan di tempat yang jauh, bukan di waktu yang istimewa, tapi di detik-detik paling biasa. Di dapur yang tenang saat pagi, di jalanan yang penuh debu, di mata seseorang yang menunggu senyum. Setiap hari adalah kesempatan baru untuk memilih cinta. Dalam ucapan yang lembut, dalam kehadiran yang penuh, dalam kesediaan untuk mendengar tanpa buru-buru membalas. Cinta bukan hal besar yang harus diumumkan. Ia bernafas dalam hal-hal kecil, dalam tangan yang menolong tanpa diminta, dalam tatapan yang tidak menghakimi, dalam diam yang mendengarkan. Kadang, kita menunggu momen besar untuk memberi cinta, padahal semesta diam-diam meminta kita untuk melakukannya sekarang. Ketika seseorang salah paham dan kita memilih untuk memahami, ketika kita lelah tetapi masih membuka ruang untuk bersabar, ketika kita gagal tapi tetap bersikap lembut kepada diri sendiri, itulah cinta yang hidup. Cinta tidak mencari tepuk tangan. Ia tidak meminta disaksikan. Ia hadir seperti cahaya pagi, sederhana, konsisten, dan penuh pengharapan. Bahkan saat tidak ada yang memperhatikannya, ia tetap menyinari.
Cinta sejati tidak membutuhkan balasan untuk bertumbuh. Ia tumbuh karena itulah hakikatnya. Dalam menjalani hari, kita bisa memilih untuk menjadi ruang yang menenangkan. Kita bisa menjadi alasan seseorang merasa aman. Kita bisa menjadi jeda bagi yang lelah. Tidak perlu menjadi sempurna. Cukup hadir dengan hati yang tulus, dan cinta akan menyusup di antara celah-celah kecil itu. Menjadi doa yang hidup, menjadi pelukan yang tidak terlihat. Dan ketika hari telah berakhir, dan tubuh mulai diam dalam lelahnya, kita bisa menutup mata dengan tenang, mengetahui bahwa cinta telah mengalir. Bahwa kehadiran kita hari ini membawa sedikit kelegaan, sedikit kehangatan, sedikit cahaya. Itulah spiritualitas yang paling sejati, hidup dengan kesadaran penuh bahwa cinta adalah alasan kita ada. Kita tidak perlu mengubah dunia, tapi kita bisa menjadi alasan seseorang merasa dunia ini lebih ringan. Kita tidak harus menyembuhkan semua luka, tapi kita bisa tidak menambah luka itu. Kita tidak harus mengerti semuanya, tapi kita bisa memilih untuk hadir dengan lembut. Dan akhirnya, kita menyadari bahwa cinta tidak membutuhkan panggung besar. Ia hanya membutuhkan hati yang terbuka, niat yang jernih, dan langkah yang penuh kesadaran. Selebihnya, semesta akan mengalirkan sisanya. Cinta adalah jalan spiritual yang paling sunyi dan paling agung. Ia tidak menuntut, tidak memaksa, tidak menyuruh kita menjadi siapa-siapa. Ia hanya mengajak kita untuk kembali menjadi diri sendiri, diri yang sejati, yang lembut, yang sadar, yang hadir. Dan di sanalah kita temukan kedamaian, bukan di tempat yang jauh, tapi di sini, sekarang, di napas yang pelan, di tatapan yang jujur, di keheningan yang menyentuh. Itulah rumah, itulah cinta. Terima kasih telah membersamai kami dalam perjalanan batin yang penuh makna. Semoga setiap kata menjadi cahaya dalam kesadaranmu. Jangan pernah lelah menyalakan cinta, menebar kebaikan, dan menjadi sumber damai bagi semesta. Sampai jumpa di perjumpaan berikutnya dalam ruang-ruang kesadaran yang lebih tinggi, lebih dalam, lebih terang. Salam damai, salam kasih, salam semesta, Hati Nusantara Channel.